Shalom manginang horas, selamat pajupang musik kita di ibadat ta di malam Natal Minggu 24 Desember 2025, Minggu Perpunguan Bodari. Jami tata dibuat siang kitab Matius sada, mamuka siang nak sepalu 2 ayat 25. Topik ni Minggu, Immanuel dongata madebata. Allah menyertai kita. Turun jami tabu ita jaha di kolom deskripsi, songon ma penjelasan di khotbah. Immanuel lapatana dongata madebata. Uli situ tu do guaron, alamar hite guaron di paingot mamusia itu hita, aidang dau debatai. Didongani do hita di parangulota si ganupari. Dina marasni roha hita, dina pujung, dina mabiar, dina tiki gale, Immanuel do naga besada jaminan tu hita, na sotung jadi tadi kononi debata hita. Haroni Yesus tu pertibion, nda ada holan laho paluaho kita si dosa. Lobisiani gabi ale-ale temebana. Ale-ale nasi tong, nasatia, naso olo muba, nasai toktong madongan hita saling nilelengna. Didok Yesus di Matius 20 ayat 20, saya na dongan aku dohamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Tadi dah mahaturangan terputus sadarion. Na parjolo ayat 10 tu ayat 10 sia halomo soni si Joseph. Adong do parasingan ni namar tupol atau pertunangan di zaman sonarion doho di masa ni halak Yahudi na jolo. Dung sidong ulan martupol manginang sasitong na nungasah bena dua halak namar padani gabe dongan saripe atau suami istri. Alai dang boy do pina sida tinggal sajabu. Isarana molo songon sonarion nunga tercatat di catatan sipil na sida sebagai suami istri, ale dang terpas-pasu do di gereja, hirera songon lima. Ikut lau dope bawaon anon mana dikon orwan na biasa na 1 tahun meleleng na marsirak laki sudah bertunangan tapi mereka tidak bersama-sama. Si suami harus meninggalkan istrinya atau tunangannya selama biasa na 1 tahun. Jadi di 1 tahun ini marhua masih bawon. Somalna pada cokot jabu masih bawon asa adong inganan sida do oron nei haduan molodung terpas-pasu. Dungi biasa dipatupa pesta pamas-masuon sama nasida gabi dongan sajabu. Jadi di tiki namar sirang si Joseph si Marion di dalam proses yang setahun ini tarbo otomatu si Joseph nongmar dengan pamatang orang na si Maria. Holan sana do penjelasan yon. Molo hamil sahalak namar baju manang anak boru na arong do bawa nang majamai bana. Holani dortine dalam artian Maria telah berselingkuh dengan laki-laki lain. Nah, tumpai dipataka si Maria, aharo na masa tu ibana, ubahin na gabi mar dengan pamatang ibana, dia macar jalo rohai. Di son, gabi mar dua dalan pikiran si Joseph. Gabi ragu jala dilema may ibana. Molo disirakon di bana si Maria, tarboto matuhal anon, na mangalakku si Marion. Jala, holan sarado uhum ni halak na mangalakku. Dia akan dilempari pakai batu sampai mati. Jadi dang terjuni rohana mamer si Maria taruhum. Nah dia sapulusia, didok, ala parwana bonar manang partigor si Josephon katang dipakai di sana di kayos ya taat hukum Taurat. Jadi molo di Alkitab TB sada didok orang yang tulus hati kurang pas tuh memang nah paling pas memang partigor atau orang yang benar ya gabe ditahi rohana ma pasirako si Maria songoni atau menceraikan secara diam-diam di dia ma partigor na molo gabe ditutup-tutupi ibana do kondisi ni si Maria gari ada molo natutudo ibana jolo ma partigor jolo mana udut tu patik ikon pawon na do tumalimon. Orang benar tidak akan menutup-nutupi dosa. Alai dang partigor si songoni na nidok na dison. Benar di sini bukanlah benar secara hukum, tapi benar di sini adalah tindakan yang benar menurut kasih Allah. Lapatanna satu lo mana sida da dua lau marsirang. Alai dang pola dipabuatu halak na marsirang na sida. Asa unang pola suku dan nijol mahaduan ahar busir na uben na marsirang na sida. Mau tidak mau ini kan ketahuan juga kan begitu. Jadi haduan dang pola besuk nijol mabe mulau dung di dalam balga bortoni si Maria, mereka tahu bahwa ya dia kan sudah menjadi istri orang seperti itu. Nah dia 20 tu 20 sada pangurupion di bata tu si Joseph. Di tiki nomor 2 dalam do perohan si Joseph, dia masih ragu-ragu antara dia mau mengeksekusi rencana dia atau dia mau mengambil jalan lain. Di tiki ganggu do perohana, Roma suruh-suruhan di bata lau pada mih rohana. Jadi siano namanginang taida ma dang di pasabu debata na posonai saya tongon di bagasan parukilan. Roro debata mengurupi si Joseph lahu mengalului dalam mengatasi persoalan na dia depanna. Di papatar suruh-suruhan ima tu si Joseph nasongot dia dosa si tong na nama satu si Maria. Jabi tardalo rohana ma mangalap si Maria gabi dongan saripena. Jala di pasahat suruh-suruhan ima tu ibana asa dibahen gorni anak na yang tuwi Yesus atau Yahshua ya. Lapatanna debata na paluahon. Nah ayat 22 tu 20 hasasau ni baga-baga ni debata. Di pasal si Matius manusia di son nama nuratol buku tahun
Taringo tu baga-baga ni dibata na tu si Jesaya di pada Nairobi. Jala on mahapeha sasaut ni baga-bagay. Gabi-gabihan masada na marbaju. Jala tumubuhon sada anak. Bahenon na sida magwarna Immanuel. On managabi puncak ni Natalta. Dang daw debatai siya kita. Dang hudul sabing ibana di habang sana. Ale rodo ibana manopo tita tu portibion. Gabi jol mamaibana. Jala marsar roh tita. Boy mata ida bohina. Boy mata bege sorana. Boy mata jama pamatangna. Imana ni na Immanuel. Dongat tado debata. Nah si pasaton di jami ita di sona manginang adong tolu. Nah parjolo di dongane debata rohita di bagasan hahurang atta. Adong sada pangatusin di halak Kristen mando songono na manginang. Ikon mangolu di bagasan habadiaon dohita asa tama hita di hadapan di debata. Orang Kristen harus menjaga kekudusan agar kita layak di hadapan Tuhan. Badia maho aina badia doau ina debata. Kuduslah kamu sebab aku ini kudus, sabda Allah. Tohoro memang ya dong songon hatan di debata. Ada pertanyaan yang songonon. Apakah kita harus menjaga kekudusan agar layak di hadapan Tuhan? Apakah Allah hanya berkenan kepada orang-orang kudus? Gereja yang manginang tudo semeson rumah sakit. Molo rumah sakit, holan akan namar sahi do naro mangidu pangurupia tu si. Suak songon ni manang gereja. Holan halak namar sahi do naro tu gereja. Marsahi di son marsahi ton dia manginang dah. Ima songot jol pardosa, jol manago hahurangan, jol managale. Idu naro tu gereja mangidu pangurupion. Jala Jesus ipe tu akan nagale do ibanaro, tu akan loja na di bagasan parukilan na di pasiding humaliang na tu si do ibanaro mangalehon pangurupion. Dang dilului debata jol mana sangap na tama. Alai di halom hod debata ro jol mana mangului hatana. Songoni si Maria. Song si Maria na mangului baga-baga ni suruh-suruh ni Gabriel. Saya saut matuau songon na di dokmi ina ibana. Tung pegang gudorohana buhaman no pamerangan di jol matuau non. Molo di boton nasida adong anak baru na marbaju gabi-gabian. Songoni nang si Joseph kan. Iolo ibana do hata ni suruh-suruh ni pasato si Maria gabe dongan saripena. HP lungun do rohana di bagasan, aidang mudarna anak-anak di bagasan bortian si Maria. Tapi dia tidak peduli dengan itu, dia menunjukkan ketaatannya kepada perintah Tuhan. Dang adong jolmai nasi ko pamanginang dah. Sudah jolmai adong kekurangan. Rambut do hita. Alai di bataro na pasiko penderita gabe tama hita dia do penna. Asal maolo hita mangudukun hata ni di bata na di pasatu hita. Na paduahon haroroni Kristus ndadalah mangalehon sonangan alai hagugo undo. Sa ilustrasi taringot tu sadadak danak na tarsungkul may bana di tonga borngin alarong suara ronggur dot udan na kebetulan ro malami. Kebetulan muse pas mati lapu ya. Gabi hulom masude nga holom ribu muse udan dot ronggur mamit tor tangis mana danakon dukot tangis ibana itoro ma bapak na manopati bana masuk tu bagasan kamari di haul ma ibana gabi pos maroni danakon jala gabi dang tangis ibana. Nah suku-suku na Erope bapak na tu kamar na manopati bana nda ada gabi sia muda ni manang gabi sahot puronggori manang gabi galak lapui nda ada dang gabi salpok kana masa dung haroroni bapak nai alai buasa mabui gabi pos rohana. Ala di botu ibana adong do bapak na di labung na namadongan ibana songoni manang Kristusi di nguluta manginang haroroni Kristusi nda ada lau pasidikon manang pamakohon sudi parukilan dohot parmaraan di nguluta alai haroroni Kristus lau patoguhon na persiota adong do Tuhani nama dongan hita di nama modus aka parmarani di pargogo itu hatta do hita jala di parbuhali gabi bui hita taripar margogo hita mengadopi aka persoalan-persoalan di nguluta napatuluh na manginang ikon gabi Immanuel na baru mahita di dongat tajolma. Songon debata na roman dongan hita uju na tarsosak hita di ngulutta hita pe ikon gabi sikat ni Kristus do di portibion lao pasaton hadameon do tagogo tuak kana dongan namian di bagasan parukilon tabuan masinon dang ni Kristus tuak kadongan nasa tongon do pemian di bagasan hahulomon asa nong ngabir be nasida asa mardalan nasida di hatiurun ni Kristus jala asa di boto nasida adong do Tuhani nama dongu-dongu hita di ngulutta. Amen. Imajona bui huwego kami mudah-mudahan bui mangerupi hita di dalau paradehon jamita. Shalom monate.